Sel kişiyle çoğalak 1 kilo 500 kıstar şu. Çok özüm anemiye olduğum için anan davliyle çıkan için özüm göre alıyorum. İlk oğlum var. Tölekönde bir cuma yaptık. Ablasıydı. Ablasıydı kendine yaptık. Babam vardı ya babamın işi çıktı mı gittiler. Babam beni karıştırdı. Ben aşağı vursam da ıskıl çok da. Ondan işlerim. Ne kadar kocaman açılmış bu dedim. Benim tamakka. Malütka veriyordu az. Koşunca. Sütüm jetmedi. Nutrilak. Buraya da gene varken. Onысы da 650 saat. Kötörtesi mi var? O var. O var. Nurcan, Gülcan, Gülcan. Dağında cügürüp gelip dağı götür ağlar. Malütka men pampersle getirip baş işte gece olmasın. Bir blok pampers 3 gün gelecek dedi. Bir koyğanda 3 gün 3 tane. Yok, turuşat. Turat geç bir gözleri 1 saat açıp yatışat. Anan 1 saatten keyin emis koysam anandan toplasam. Anan saat durup gözlerini içine açıp yatışat. Boyları 41, 42, 40 dediler. Bilmem odan benim kança olup kaldık der. Onları böyle boşalt 3 çıkıldı. 13 kıldı. 3 çıkıldı. Noktamda mesaj yok. Yolunda ağır bulutken ya kıynalım. Ağırlaşıp çok ağır. Ağırlaşıp atış kaldı. Soradım, onun Akbilek'te meşitin imamı. Uşağa barıp Kur'an kitabı açtırdı. Açtım da dinledim. Uşağa o tecrübe alıp verip, uşağa koyguladı. Atayla Ayşe'den barıp tecrübe alırsa uşağa öyle düştü. Yaxşı болып çıktı. Barına cevabı da at. Ayırması var bunda değil mi? Deməli bir de Çin ovqatdım. 4 adam bölüp çeşkende olup geldi. Baytam o apke biraz jet azızdan jet. Şimdi 3'te 4'te turgan jet. O jemde jetrezin anan больница kapı arkada şişip ketip bolbay kaldı, basalbay ham kaldı. Doktorlar ham qiynab qo'yishdi. Chin aytganda qiynab qo'yishdi. Operatsiyasidan buncha pul olishib 10 mingdek ketdi o'xshaydi, ha. 10 mingdek ketdi. Keser vaqa deb. Narkozna 2,5 ming beresinglar deb jo'naka перевозкасini ham jo'naka borib yurak kardiologga ko'rsatib kelganga ham pul olib otishdi. Bunga balдар ko'rilgandan keyin o'zingcha baxtli bo'ldi, barcha unutib. Ama yaxshi qaradi, medsistralar yaxshi qaradi. Baldarın törөгөндөн кийин 19 gün çıktı. Odan burada Мындай 3 экен деп айтты. Анан алиги эски аппараттарда тартылган үчүн ишенбейсиң, анан мындай кел өзүң да көр деди. Пылт деп мындай өтүп кетишти, анан кой. Анан ишенбейсиң, анан бөлөк үзүгө бардык. Алдага ошону айтты. Анан ошондон үчүнчүсүндө анан барып поликлиникада врачтар айтты, бар мындай бир доплер дегени бар экен. Ошого түшүрөсүңөр деди. Ошого барып түшүргөндөн кийин ошодо анан көрүп, анан ишене баштайсың да. Анан эсенаман ошонун астында эле ниет кылып калат экенсиң. Лотерея уткандай сүйүнөт экенсиң да, андан например, өтө бир кубанычта болот экенсиң, жай таппай, өзүнчө отура албай, мындай мен болдумбу дегендей өзүнчө курсам болуп, бардына звонок кылып сүйүнчүлөп эле мындай кылат экенсиң ошо. Мындай чоң баламды сүйүнгөм, ошо как раз мына биринчи балалуу болгондой сезим болот экен да. Алиги мындай биринчи балаң төрөлгөндө сүйүнөсүң го. Кутта ошондой 3 балалуу болгондо ошо сезим ондан күчтүүрөөк болот экен да. Ата-энеме чалам, биринчи ата-энеме чалдым. Анан кийин өлкөлөрүмө, туугандарга, бияктын
туугандарына, аялым. Ошо менен чынын айтканда больницада эле болуп калды. Аз-маз жүргөндө өзүмө медик болуп кетет элем. Аялымдын апасы келет. Ошо основной ушак аял киши экенде баары ошого карашат экен. Мен эми көчөдөн тиричилигибиз биз көчөдөн тиричиликтик. Бир эле питаниясы 700 сомдон бир. Бир күнүгө 2 күндө питания алабыз. Ар бир пачкасы 700 сом. Пачкасы памперси менен күнүгө мындай айтканда 1000 сомдун күнүгө расход бар да. Ошону табыш керек, ордуна коюш керек. Ондан да сыртка дары пара дейт экен. Ушундай экен да, тиричилик.